Το Νοέμβριο του 2011, τα γραφεία της σατιρικής γαλλικής εφημερίδας Charlie Hebdo καταστράφηκαν. Η σατιρική εφημερίδα είχε τυπώσει ένα ειδικό τεύχος με τον Μωάμεθ στο εξώφυλλο, τον οποίον παρουσίαζε ως αρχισυντάκτη της. Il y a eu 2 cocktails Molotov qui ont été jetés dans les bureaux et les bureaux, une partie des bureaux ont brûlé et la chaleur dégagée et la fumée dégagée a endommagé assez gravement tout le local. Et puis après on a retrouvé des locaux là où nous sommes actuellement. Donc, mais c'est effectivement une tentative violente de censure. Et cette censure-là, on n'y cédera pas non plus. Το Σεπτέμβριο του 2012, οι αμερικανικές πρεσβείες στη Μέση Ανατολή δέχονταν επιθέσεις μετά την προβολή ενός φιλμ στις Ηνωμένες Πολιτείες, το οποίο φανατικοί Ισλαμιστές θεώρησαν βλάσφημο. Ο Αμερικανός πρέσβης στη Λιβύη σκοτώθηκε στη διάρκεια των επεισοδίων. Ακριβώς εκείνες τις μέρες, η σύνταξη του Charlie Hebdo αποφάσισε να δημοσιεύσει ξανά σκίτσα του Μωάμεθ. Αυτή τη φορά τον εμφάνιζαν γυμνό. Η γαλλική κυβέρνηση έκανε λόγο για προβοκάτσια. Donc pour nous, c'est pas particulièrement une provocation, mais on a décidé de traiter ce sujet parce que tout simplement on est un journal satirique et aussi un journal d'actualité et que c'était un sujet d'actualité. L'actualité à l'époque, c'était ce film islamophobe réalisé par les Américains. Voilà, donc on commentait cette actualité-là. Η κυβέρνηση της Γαλλίας αποφάσισε να αυξήσει τα μέτρα ασφαλείας και να κλείσει προσωρινά πρεσβείες, προξενία και γαλλικές ακαδημίες σε 20 μουσουλμανικές χώρες. Ο διευθυντής του Charlie Hebdo λέει ότι είναι αστείο να θεωρείται ότι οι φανατικοί θα ξεκινούσαν επιθέσεις εξαιτίας ενός δημοσιεύματος. J'aurais envie de rigoler parce que c'est assez grotesque, c'est-à-dire que un journal satirique français, un petit journal satirique français avec quelques dessins arriverait à énerver Al-Qaïda par exemple ou les terroristes islamistes beaucoup plus que par exemple la politique de la France au Mali, que la politique des États-Unis dans le monde, etc. Donc les islamistes, s'ils ont envie de se défouler en posant des bombes, ils ont plein d'autres raisons de le faire. Et je pense qu'ils n'ont pas besoin de Charlie Hebdo comme justificatif. Μπράβο τους. Κοίταξε, οι θρησκείες δεν έχουν κάνει καλό στην ιστορία. Όλο πολέμους φτιάχνανε γιατί ήταν της μίας αλήθειας. Του άλλου η αλήθεια δεν είναι δεκτή. Γιατί να μην βάλεις ένα σκίτσο. Το κατάλαβα. Είμαι εναντίον των απαγορεύσεων με ένα μόνο μια προϋπόθεση. Να μην παραβιάζει τον νόμο. Να μην τον συκοφαντείς αδίκως. Που και πέρα γιατί δεν μικρά. Την άποψή μου. Έτσι δεν είναι. Γι' αυτό οι θρησκείες, ιδίως οι παλαιότερες και τώρα πιο πολύ οι μουσουλμανικές, είναι από όλο απαγορεύσεις. Βέβαια θα το πληρώσουμε με τη ζωή τους αυτό. Αλλά αυτό είναι η γοητεία αυτού του επαγγέλματος. Je ne vois pas du tout l'utilité quelconque d'une provocation et même je la condamne. Ce que je souhaiterais, c'est que la raison prévale. Όταν η κυβέρνηση κατηγόρησε ως ανεύθυνο το περιοδικό, οι δημοσιογράφοι απάντησαν με μια έκτακτη έκδοση. Όλες οι σελίδες ήταν λευκές, άρα υπεύθυνες. Il n'y avait aucun contenu, non. Il y avait juste les titres des articles, et les titres des articles disaient que tout va bien. Au Mali, tout va bien. En Grèce, tout va bien. Portugal, pas de problème. Η σάτυρα του περιοδικού δεν στρέφεται μόνο εναντίον του Ισλάμ. Συχνά στόχος είναι η Καθολική Εκκλησία. Donc le patron des catholiques français, Monseigneur 23, s'est prononcé contre le mariage homosexuel, contre l'adoption d'enfants par les homosexuels, et donc nous on a dit on lui a rappelé que lui avait 3 papas, parce qu'il ne voulait pas que les enfants aient 2 papas, mais lui en a 3, il a le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Et bon, on a représenté le Père, le Fils et le Saint-Esprit dans des positions pas très, un peu scabreuses, quoi, voilà. Η γελιογραφία από μόνη της από την αρχαιότητα ήταν όχι κριτική, μαχητικά κριτική. Διότι καταρχήν σατήριζε και θεούς. Είναι η μοναδική γελιογραφία στον κόσμο από εκείνη την εποχή όπου σατήρισε θρησκευτικά θέματα τα οποία πεζόντουσαν και στο θέατρο με κωμωδίες, αλλά και οι ίδιοι όμως ζωγράφιζαν ένα Δία, ας πούμε, ο οποίος ήταν
που λέμε γκομενιάρης, ας πούμε. Non, il n'est pas sacré pour nous, rien n'est sacré, mais il y a des limites au rire et à la plaisanterie et à la liberté d'expression. Hein. Il n'est pas question de dire qu'on peut faire tout et n'importe quoi. Il y a un cadre qui est un cadre légal et on respecte autant que possible la loi française. Après, les gens ont le droit de ne pas rire et je trouve tout à fait normal que des islamistes ou de l'extrême droite ne rigolent pas de nos dessins. Ça, c'est pas un problème. Eux, ils ont le droit de ne pas rire et nous, on a le droit d'essayer de les faire rire. Για τους χριστιανούς που ξέρω είναι ότι έχουν τέτοια αντιπάθεια προς τη γελιογραφία, ώστε και ολόκληρη η Βυζαντινή περίοδος πέρασε χωρίς να υπάρχει σάτυρα σε καμιά μορφή, σε καμιά εκδήλωση της ζωής. Το δικαίωμα να γελιογραφούμε το Θεό είναι ένα δικαίωμα το οποίο από μόνο του ειδικά φυσικά εντάσσεται μέσα στο ευρύτερο δικαίωμα της ελευθερίας της έκφρασης, της τέχνης και πάει λέγοντας. Και αν παραδείγματος χάρη εγώ σε ένα βιβλίο μου γελιογραφώ τον Θεό, όποιος θέλει το διαβάζει. Δεν υποχρεώνω κανένα να το διαβάσει. Αν εγώ φυσικά για να διαφημίσω το βιβλίο μου πάω το στήσω έξω από τη συναγωγή το Σάββατο, την εκκλησία την Κυριακή και τον τζαμί την Παρασκευή, ναι, τότε προσβάλλω τους ανθρώπους που είναι εκεί και αυτό αλλάζει. Τότε εξατομικεύεται η προσβολή. C'est-à-dire qu'en France, on a le droit de critiquer les religions, comme on critique les philosophies, comme on critique les courants de pensée. En France, on peut aussi bien critiquer Mahomet comme on met en scène Marx ou je ne sais pas quel autre penseur. On est dans une république laïque et il ne peut y avoir de blasphème que pour les croyants. Moi-même, en tant qu'athée, je ne peux pas blasphémer. Même si on m'accuse de blasphème, je ne crois pas en Dieu, donc le mot blasphème n'a aucun sens pour moi.